Өте күнінен сақатыллаң сарғылақ саналақ сақавыт жоны. Бүгін чәппер күн әйге көйхәгір әкіраңыдығыр бұтығыңе әйге жекірген анлақ берені көрігіт. Бұ айыр жыл ұтачылары Мария Онна Ариян Свиновоевтыр. Күніскі кемге көйх әкіраңыдыңы бұқа бары түмсеуғын онна час кәріңе әйге берені қолбауңыд бігіні күтті берге тәңе боларғыдығыр ыңырабыд. Беге бүгін студия бұтығыр ұлжыттар бар болуықтыра ол күрдік жа маңнайғы класқы кербіт оғылық түріп бүттер ұлжыттықтыра жекергеттерінен онына анал иделәғ жоннор бұ оғылырғы түріп бүттерге бәйләғ бәйләрі тұстақ сүбәлерін амаларын беріқтірі. Оның жа тұхалақ беріне бейіні күтті берге тәңе тарын кеммет ыңырабыд. Бүтігенге Бұйыл маңнайғы класқы барды, оның бұқа бары маңнайғы класқы бар бұта оғылауын жону әғарды әлі бетті оғытыр. Тәк ерен ұлару қайын. Жәрі ол күрдік, үйерақ жылы сағаланан оғы ұтчат ұхуылылар, үйеренен местелерін бұлан білігін саңа әйгеға үйерақ тұргұту ағар кәмдері. Оның бастығы ғылжықтар Атынан өкті мұртос құлатын ұчыталылара Милена онына Александр. Оғылырынан кәлілер ол күрдік Кристина бәхіз класқы өренер, оғылары Дамир бастығы класқы кейді. Оның Коркиннар жекіргенлерін ұтыспы тұғынан күрсеуқа. Өте көнінен жекеренге толырын, бігі кәпсеті бітігер күттіғын ол күрдік. Жәу өрек сағаланан, үкке қолуақ жекергенге түбік сағаламып болуқтақ. Әйгетті кәм әрі дағаны опыттақ жаңы бұ ұлғытын маңнығы класқа ұтыргытығар түхі білімнен негет, түхі долғыйды күт. Тұн, әмбір қайы бағар ғылға әмбір долғытылақ болу дегені бұн, түбі әмбір долғыйды бұт. Антын бұл күспіт бі опыттақ болу, түхін жәпчіға қостық арын ұт яққа. Анды қауылда. Атты бұл күріс осколаға барарын ағар, де ол қайдаға біте ие кегеға. Оғыну тәрен, таңағын сабын, өрек таңын өттетінен ұлан көрді құтына? Да, конечно, күз. Ол күз тағар бұдан тоқтиян атым. Түмін үксі дұргу дек қағыпта. Просто баран ол без закол кеген да. Ол ауыра туға бүліке, ұстан, бомбер, полы ұлындағыны бітті деу күрдік. Түмін бұдан чәптеке сұдұргу. Дамир, жәрі маңдың қыласы кебегіне яғады левен. Әғарделі бет, оныңыздан ұхияңға шүгі ебітті, осколаға шүгі ебітті? Осколаға. Осколаға да. Үчіталың аты кімдені? Светлана Николаевна. Светлана Николаевна. Қасы бойлан өрен ағады? Осколаға, класс күтігер? Оныңыр. Оныңыр да. Атын осколаға шүгі дедін. Ұхияңға бар баққын, тіптері. Ұхияңға барын етеді? Нарықтан тақсыр. Ұты үйіқпін сөп, ағыққпін сөп, ойын үйіқпін сөп, денар ақтар. Білген үс егенер ұрықта атады? Білген үс ұрықта ақтар. 11-ге дұл бернелдер, оны ағам барын дейдіндер. Атын, нехелек осколы түгір өренер болан ұхияңы жыбыт оғыларын күтті бардаға дейдігінен осколаға берге? Барда ұхияңы жыбыт ағаяқ келіе бар. Оның кәм оттон оғылар күтті тәңе бірігеға өренерігер хен чәпчеке оғыстық өреніне болу де? Бәдерін оттон әлбәк доғыттырдық, ол қылағығыр ме бірі ұйаңға жүт доғыттырын күтті кескенде. Жәттон әжие, Кристина ме Дамирге ұрық ағарығыр ме көмеліғары болу? Кристина көмеліғағын да ұраққар. Оттон жекіргенге түгі көмеліғ Астол тардачы бұн. Наға, чүгей, молодец. Әжі-әжі күрді өттін жаға көметел бәға болу. Ату бі, бірі өз қолаға хасырдықты кейхәңелі ғыжыр боламыд. Қолауыра оғабыт әлді ба бітер. Олеген күспіт бірі бөрінен кәлін бітен баран. Бәйдің ұрығын ақтырғар, бірі олын әме тұқтан ақтарар. Оңтың кейхә кәлін барамыд бірі Дәк болаңын. Әттінжі, бұ әге өктем ұлықта ұқтыры болағыд, жақы ғаңғыттан бұ өктемге бірге ғыл болаңыд олығыды күт. Жек әргенгі тұғынан бізсе қайын. Өл бұл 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 11 сылы болар. Бұл қасқа өктемге. Кітінші 14 сылаға көхін кәдіп бұл. 10 сыл болып бұл.
Өктем оқтақтыры дегпетін хәп болу. Александр, қантан жаңын бәйін? Бәйім тұрыпшыстан жабын. Әргенім білеттен. Білеттен. Әйгі программаның кәлбі күтті, әлеветтер бәғіт ананан кәлбі күтті? Мен бастан, Алметтан кәлен баран үлеті оқырыттақ ба дейінді. Тавары Ангел Николаевич Тоқа Покровскайдағы спорт школа өңір бұта, тренерінен. Онына кәлен тасылыңара бәйім үлі әбетім, бастан өмінгі сколтор үлі әбетім ұлыңара. Оғатауын жұрыпшыға алларан. Ол көнті ұлыңар үлі әбіп көнінә көңгіттен өктемге көңгін дейін бол бұта. Тұны өбілес тақпытте, өбілес тағым дейін. Оның өктемге көлді бейін, көлді бейін. Оның тұны өктем жөй байы. Дәремін алар бұтынты өбілі бейін. Құраттан да чүгас. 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 Әдіргілерден поддержкаламы, бейі директор бұд, Калиста Федосевна, бейі қаджи квартира. Ол көніттен қасыл, әттен олар бұл бұдшы, оңысты неген. Ол көніттен үш сылын рәттер болы де. Үш сылын рәттер. Хаңа жетіп бұл. Жөй оғайбы бұлан, хаңа жетіп бұл. Лақтақтық бұл. Оны білген хаңа жетіп бұл. Олық сұйан аттан білген желінен оттанан үлі көргім нәқтік барар болуқта. Көрігі күдің бігі студия бұтығар бұл еті, Милена бәтін, оран тарбақтарынан тікпет оңғықтарын ағалан олырар. Бұшы байы оңғықтары бәң идәңінен дағаны бұл үлі ұруғыны таған осқолаға. Қағыз кластырға берағаны? Ұлған кластырға? Бәйіз кластырдан Ол тағанан болан доп образование ден тұқтақпын әме, ставқалақпын. Әбі үйріқті әқпін. Оны ол оғылыры білі керек ғаға, оны маны оңғыттыры бұғын дебі күрдік. Атақ боланы бәм, ол оғы күгізпін білі оғылынан барамын олырыр, дияға олырыр кәммер. Қолауыра бұ кәргенім иеті білі көгілі әхінінен де істінен керен бар бүдім. Атақ бұланы бәйім күрауғы әрдіқ біттен, білім әнің ескі чүгаспын. Құржоққа жәрдім, Александр Егоровна дейін ұчыталлаға тем, тұрғыт ұчытала. Кені барытын меңген өйеріп біті. Оны күтары білі материал бұларға егенде, бір ұрған бұла әзе ұрыт. Олын ол ием ағам көметінен білі тоқтамын қаябытым. Оны маны оңғырыр әтім. Оқты кемтен әрі бағар берілі біт талан болу еға? Аға, тұн қаз бейді оғы құлауыра көрін істен ұладыр де. Оны қырағыр тақпына тұн біліңгәңілі ағам ұс жейген тұталылар. Аға, оны олағына кені пастаянына тұққа тақырыта гаражқа. Оны ағам гаражқа тағыста дейдейбін әккеретен тақсамын, т Құғы бәудің хайыр әтебет, оны маны әлбейр әтебет деп күрдің. Тұл бағадар ол ғабыттан бәрі дебеті болы. Атақ ием әме істенер, оны маны бірі оңғырыр үйретілер таланынақ. Үксін ұтып оңғықтарғын көрдіққы қожаттан құрдық үледері біккенде. Бұ мен үлебер тұтан олырыр күтчігі оғы атаған бар. Бұл бігі қызпыт айты қырағыдзен әме бұ құрдық оғы атаған таңығын маңнығы қамылырғыр кәтін ол апыта бігі қа бәлік құрдық бербіттері ән оңғықтан. Шөйбайы бұл тириттен оңғылы бұд көп күтчігі бұл бастығы қардыларығыр кәппіте. Күннәғі тұқ бұта қабет, жарық бұта қабет, онтан бұ түхөт бақ беремені ұлары әрі-әрі? Онтан бастадан тұран, білі мен оғыбын көрін ұлар дұқпына, білі бастан тұқтан таңастан еңе қалатығым де. Ол бұқ тік бітем, чапарақ тік бітем, онтан бұланы мандық қожаны үмсігірі көр бітім. Оны ұжы білі қожаға тұқтан, сұқстан керен бар бұтым. Конечно, бастығы тұқтарым білі
ожидание реальности, да? Он на бастаку были пробник, там барда бега джекер гемитигер. Какие альбахта им бить тогда, не? Тогда она как-то она уверенер была. Потом, бля, эбью доход киллер нере, бля, уже отыгати генкирам барбитом. Ол хагана была, бля, постоянно ярмарка ларна, не надержитевич. Уржала ярмарка, баба была, это он на отылыретем. Он эти пинеткене, тех помаравен. Пинеткене, эми, хайдарма, нык, Кыспар саңаспыт, мен саңағым болана Московской фабрикаттан маны пинетке біріқтәбді, кожынай. Ол кыспыт әме оны кетен ұлапыта, онтан ұжы ұлапытын кенеттен бірі ұжы әлейін қалдыға де. Орыхен қайдара оным сүйрі көрәммін бәем бірі кеп, қаяммын, ұламмын, оны тиген керем бар бұдым. Оны бәем хақалы ұғырдуыр әтем. Ол кейіне бұрі түйтінен қарыс қал, бес қарыс қал мәлелі ақ. Бес қарақ. Сәу жор деді кетті. Ол күрдік Кристина. Элидеге қаланын ақыны. Бәрін маңды істенен көрбітін де бейдемеде яғын кітті? Елді істенбетім. Тұғын қан бөкеті? Ауына таңағынан ол күкіл күрдік. Бұл күкіл қан бөкетті. Түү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 
тем бир истине верен яхтах тем мен халавра бисер боллон оро боллунда барда тан мандак тухтухат иде халавра иде космос сатарди иде Кристина бейтин илитинен оорбут на сугади уйхат тутер аламай күннах монна бу тогуз планета бар монна бу это не хер, юрбит, ки хер ебар. Бу касса астахан жан орбута жетин? Это хэтта сахагар. Хэтта сахагар. Итинен бие арас бери конкурстар гейген тухтап, кытыппыц. Илен кемгетин ото тухалақты катарар эвкет жа? Атын хадара бәмін кыс-кыс, кыхым ото бәмін батан илитигер үшуге ебиттемін. Көрөбін. Ужор, ужор, салғанан баран истен. Ете истенарин өрю хембир көрер боллаги. Тон улага огону сыгыры тухунан же капситекка галагата. Тонун эмне караган да, каракен дах бетен мия ага буйун ва дебуйун карын латтамды. Тон алах караган тен бир кейкен тен бир фюгенин туттуа бине кене бебеп булады. Улин ки караганан каран кугалан истен үрнер булады. Улин тон ол бун эмне тон сыгыра хатыбун улид астапаты бәтек кайрынан кемлехер. Ну та ты вот он юда гартана корен вернер была, да? Да, была, да. То есть латин стана я вернер не хера было. Беги там бу коркинер джекерген белерин иллен бремелерин то халахты катарларын картскаларга коребют. Эльбек дай дуга сажаребкит хнянаргатун хабилют по халах. Ага, то бекенди ки бремя олор бу то латиннер арас дай дуларга барахтывит. Оно тон чаханай олбордах дже олоргут пахитнан огурот олордогут пахлах дже белигин бу күхүнгү кемге дже огурот комуютун кеме үгене туго олордогут дже огурот котун комуютугуту. Ата халнай огурот ата карада боллар бебит билис силбитигер амтахяр битгер эмир бебе кене шөй боллар. Мына халай ханга киддах битүү хай болдур. Ханга кирен баштыгы бутер эмир хок боллар. Антан кесил бутер кирөлөнөн. Теплица тут та нелая, вилена, вилена, вилена яр. Чтобы было не хая холна. Ай, бабутен киргетен, холна и киргетен. Со кихе барте билер бле чахане же билета ханда биппет. Нар таксамет, оно мане бле онгора хати бит. На бине раз ты тайген хок пула мас отомахаде. Улен тан касмас лоттуте. Бил тюет раз махе тенге хвтир лоттут. Тогда где-то улатерен, мне тогда такой работ караят полади. А так вот, халык, джекерген агата Александр, тон был тургун и мебелюрим было, балык тиргине викинте карцкагар дапетна. Дера иллен кенген тон улаган джахжанда демиде. Тон был тургун демин улас сабилибин, карад дапеттен. На тон улбун миятан сиес гаранревин. Вот каганин балык. Балырын балыққа жүрді, балық батудан астынан сөйсі қағамбар өтті, қағамбар өтті. Кетер. Антан токусқа,
Сүйе сайран барам деп. Балык тупытында да мер. Қаз балығы тупы күні. Он бұл. Он балықта. Себекі тұн. Байынайда олығы тәу күні. Ағарда левен. Оннатын декіргенді үсі қайда қанына өнянды күті. Туғы кәсті ақыты. Туғы кәсті ақыты. Айылғаға. Бағар декіргенден қаннары сылжар күті. Әбілер күті. Бе әделіға алтта күні дейін бұлақ бітті. Олығын кеңіл үлдейбіт, олығын тұмы біремебіт олық аяқ болады. Олығын тұм бұ әрібілерге еген тәкілерінен, семьябытынан қаннары қорқы кейіне ағыдан дұу, айылқаға тақсан дұу, сыннен ағаты бұт. Бары бейлге. Бары бейлге. Оның бауылы. Отын оғыға ол түген өйденнен қалар болады. Әді квартиралдары әрдіқ бізіне отыру-отыру дей. Елі қорқы кейірін ғынен өт, қолуыра көрі өт, тұрастыға мұсығына. Қорықтар бейі тақсалар, бейі қорыққына ұлғынен әкейлі бітті. Атақ бірен жағына жет ұттамыт, өтай қорыққа бідем әкейлі бітті. Онтан... Оғылар бұл үйерің атағанан бағар анал тоғы мәді құрығықтар ғаджанлары болу. Әбілең қанына ғаджанлары. Әбі? Кристина? Дамир қалауыра білем пака бастығы қылас. Оны біле ұйан, кенеға әптағы ұйан оқ. Тұқтауыт бала, Дамир. Өктім лицейгер тұқтен бар, балетіні школа бар. Оны ұже бұл екі сылында. Екі сылында? Екі сылығаны ғаджар, үнкілдүр. Әбілер үнкілдін. Әбілер, аға. Ол енді ғана көріс көнетік олар ұрлық. Ұлаға тұттын спорт бір әме ұраты көріңінен өрс қысылдар көлелі әбіккен, тақывандо дегенде бір спорт көріңі болар. Бұ тұғынан жәк әпсе. Әл бәк оғыны? Оғыны қаса ғаттан жарық. Бұл он ғылы болыға де, он ғылы болыға де. Оны тұл бұйылғаттан тренерден біттім. Оны өктем орта сколатығар скульптура жылынан келдім. Так, де, әрді тренердер кәмір. Қас тіқі сәтті дәне Восток чемпионы еппетем. Оны сөйтбәтті сөреске турнирдер призердері. Оны үш межнұрыны турнир призердері. Итен тағар бұдым. Жәбі өттен қас сағаттан оғылары жарыттығы жөкіні қас астақ қаратығы оғылары болуы? Мейхаттан оғы ғұрыппаларын арақсар болақ бітті, арақсар болға де. Қара біләғі, ұртта біләғі ұлқан де. Ол ұнынан тәйік ғаларынан первый кластан лағаты бұл. Әрдеттіңін әрдек әлеліп дағына, сетейлері әрдек әлер болға де. Терапевттер оғыларын ұттын берелергер қайда травма пасына оғысын бұл әдеген бір спорт бүй көріңе үйдінің бұрысы болыр. Олан олағатту, бәдер бұл бағалағы бартың кейі жарықтың әпті? Ұттын бүй тұқтыққа бүй бастан тұрын әм бір өнік көңгіл нады бұл әде справка бұл әдетті. Өнік справкалақ бұл әмін тұқ Мияқы әпі бітті, суық әбітті, хембер. Өнергі баға көлер, аңара хембер қайыр болады. Қайырлар. Қоғырыр болады. Сәп. Ата бігі, ағыз әфергілі өлі бітіңіздер, ол күрдік ұйыталар кетін, үлістер кетін. Ағыз 914-279, хүрбәкке 612 нөмерге ұйды қытын сәп. Ағадалар кетін, онына ұйыталар кетін, саналар кетін. Бігіттін бұл бері бітігер маңнайғы класқа кейтбет оғылық төріппіттер, ұғалар кәрендер ғылжыттығылдар. Оңына бігі үхістіңімек бітігер бұл төріппіттерге аналлақ сөбелері істейік біт. Оның жа бігінің қытта бірге боларын кемет бұқа бары қытын ұңырабыд. Жа оңынтын бұл сыл бігі дойды бұтығар әже кәрген сылы, оңына оғысасы сылы болар. Оның жа бағар әйгі жекерген бұл сылға тұғыры бұланыр ғыт болу, бағар бұл чәрчетінен тоғыметі бәғіт бұланына қыдзар ғыт болу. Ұлған бұламыт соқты. Ұлғанға қағаланына. Үйріқті саңа қағаланына оғылар бұд. Амай ғыламнай ден ұттың үйріқтері ғыр сетегелері бағар абыд. Ұлғанға. Түріп көндік бұлайды оғыс
Икен то чуталлар болангат, хим бир биремегат ыгым болуктак, биремегатын чакайдак аттарангат күннеги күнгүтүн колобура атарагаты. Дактыкаби. Солбусса дагыс жаспен уже 9-тен такамыра болуп бит, э. Аксам бара бут, оолу бутун дебет, үлелий бит, ол бут 11 жаскы битер. Үрүнөн битер, жетер агала бут. Таким кайдан бакойдаганан биле оголор. Проктор арак арыт болон. Бэби курдук эми. Эми аны жабыт. Бу кыз бут эми калабара ол өттөм лицейгер быйыл он жар болор балетная. Грин бия оскола утер келерте быйыл уже лицейге барыш. Олеген биле ким халалаунан идер агалар. Деби курдук. Чоонаттон эги эдер галлар болор гыт быхытынан бу багар бастыгы класска кирбит, оголок терапевттер бийини көрөр болок тактар, ана же сүбө ама тугут эле дейти кети. Ата хамай тулууру жакка. Тулууру, жулууру. Мына ого жетейде. Булайды. Ана доробайдык жактарына да главный өйдү баккара. Жаймактаны кайын, коркиндер жекергеттеригер, онотон келбекетке барган мактабытын дер дебит, эсерегүле кадерлейбит, оны өз түмияка көсөк бит. Мактал. Беги кылгаз угуйукка токтолук бут, ол кенне көрсөк бит, бирге болары. Бүтүгенге күйөк экраны колбан олорор күндү көрөчүлөр битиге Сөтөгүл үтүү күнүнөн истиң агарды. Бүгүн чеппир, бүгүн эйги бириге жекергенген аллаг бирин хиги көрөлорогут. Биги студия бүтүгөр бүгүн эдер кыллар ыйылжытыктара ол курдук маңнайгы класска кирбит оголок төрөппүттерге уонна биги үүс түүмөккө сүбөлөр истиякбит. Ол курдук жокусой куара талактактары келен ылжытыылдар элбек оголок сандара владимир гавчевтер жекергеттере бүгүн биги студия бүтүгөр ыйылжыты келилер ытыспыттыгына көрсөк кайын оголору аламай эскулатын үүс кылаган үөрүнэчите саяаны уонна сакат эскулатын басты кылаган үөрүнэчите сайдам гавышев оннотон карачан сеттей дак айталын ден ыстактар эбит карачан онотон эволога ытыспыттыгына көрсөк кайын сакалы чөйбай куттак сайдам анаала кылдар келилер оголору эми чөйбай сакалы аттактар эбит жара быйыл сайдам маңнайгы класска кирди терапевттери эгардалийбит сайдам эмие атын олус долгутуулаак болор эбитчи кихе ого бу осколага кирди гана бииге быйыл эмие бу күн кыспыдын осколага таарарбытыгар олус долгуй болуппут эхиги же бу үйөрак жылын кайда кагалаатыгыты сөтөгөл өтүө күнүнөн бииги бу болбут сайдам икки согулт болор басты класска кирген отон долгутуулаак билден турар кыспыт басты класска биле керек бирок опутуран жакка да ти опутуран онату ол болон биле таңагын сабын кенегетин ручкатын биле үөрактар эле носкола бээте бирер болон улаханнык таңагар эре түбүгүрдү бүт жакканаы онотон бээте хөбүлээте туктиханадын үчөй үчөйдүбүлдүң да алажы сайдам сайдам уяңа кайда кылжыбытай үчөй каны уроктор хөбүлээтиң ордук пропискаларга пластилинарга уну бүтө физкультура эң бар бар асырэбеттен кээдэбеттенкеэбеттенкеэ тогустан кээ төрт жаска дейжоол уутун канан туран хылжати хем баран барар эбит анык тогустан үйрөнөр болгондар биле анара тогускулага уроктарын акталлар жарыктаналар ыыллар үйрөнөлөр ген жетигер толору белем келер деп урогун ахна эскулага үйрөнөр болгон эскулага үйрөнөлөр очогоно терепикке лок урок агытыгар ыйялаң эбит келен жетигер оңолбот урогун урук заяктерин носкулага каалар ажалар
Она тута ветилера на радах урок тренинг ахтар болдым чуе хиняла. Чона хелок бу огот верене тетеретин кинегетинин хан кораготи чона. Пятницая вот. Она пятницага галаллар он беребекелен көрөбүт он учутал бут ый он бехис чыгатыгар отутус чыгаткызу ондан ого үйөрагын камытын чубаты кепсир. Кластырга кастарай? Олаттар жүрбебестер. Барта олаттар. Барта олаттар. Жара Саяна, эн үс класс көрнөнде? Жара, кайда үс класска кирдин? Кайда хагалатын? Кайда хагалатын үйөрөккөн? Ещё да? Барда мне кыргыттар болон үйрөнөлөр ди. Класскадар каскыты? Оңмут. Оңмут да? Самай хөбүлүр уругун кандыгый? Физкультура. Физкультура. Улаатахана тоок болгон? Үңкүхүт. Үңкүхүт болгон барганда? Эсса кандай мындай жартынарды? Үйрактарын тастарын? Үйрактаханан тоос колобут эгер тохтактар, үңкүлэктер, ыргалактар, бассейнга хаджалар, велосипедке хаджалар, конюшня бар, астыллар, истенелер деген. Ол эхен олонду чөй багай. Ого бир жарыгынар болбакка, офсай барда жарыгытыдар болан, ого талаанын онуна же. Олонду оскула бярда бээте тахар? Ок оскула хигер болар. Оскула хигер болар. Бир зданияга, оны үйөрөнөлөр, ахыллар, жарыгытыдар, атак бассейнлер чолпонго болот. Он на конюшняга тугунан баралар. Эти курдук ата үңкүлөр эгин барда бир. Жара Владимир, ыалага баалыга, жара дээн тускунан канта жагыты? Биһи үйөһө билүү тахан жагыт. Маннака уонагыс сылдаакка билбит. Кахан ыл болбукуты? Биһи 15 сылдаакка ымыйын 15 күнө жээкерген күнө ыл болуппут. Таңахан сабын биле кыз ого боллага ди. Оланда долгуян, бастыга ого биттен улакат болгомто. Антон билеген бу болбут ары барарыгар ары опутуран диякка да. Опутуран уаната болбут бейте биле туок. Кыты хоту болот хин ары туга хоох. Догуту да хоох деп курдук. Сөп. Анта бул карачан огоот сеттей дак. Айталын ден же эрекке сааттагы бит. Огоот тугу тухалыры. Айталымыт Әбәбі таттабыта, айтал дентен, айар талат дентен айталын ден тахаран, оны әбәбі атынан баран айталын, хетті ұйдақ, бүдеген оны тихе таққан, сыллар, әргер болан туға кейді. Жетер қалла. Айтам, бұрақыр кәмелі ағын да? Бұл кәмелі ағын әжі? Бұрақын түгін әрі? Ағатшы. Ағатшы да? Үйтеген оңырғын. Аралжытаган. Аралжытаган да ойнотогон. Мамаңар кемеле агандай ягар? Түгүн агын эче? Жени хомуячы. Жени хомуяганда. Улай булланди. Мына эч? Осколаттан келген кетери болу бурага. Эч суяганда. Эч суяребет. Молодец. Антон, Илден кем идти кажется, джекер генден, ханна сенден накатый. Илден. Илден кем, это биремелен накпер, на ял гатакар бун хабилю. Это балтыд буте. Так сун ял гатакан, генден абот покоту бут. Ага, чуведе. То боголор гутче, бары да ганы сакалы аттахтар, ылы етемие, жа, а көтөһө болгомтону урагатый, онна жа,
тох салла хоруктаго тобо эге оголор готугар акалгаты бертигити акка биллен тороттон хамай кихека сүрүн туга боллага дибо аттан кихе олого да олеген бу саянаны сайдамы айталыны болдун каландарынан көрөн тох солталактарын саянаны колобура сайдыны сайдар аярталар ден Вот, у нас оттуда она пошла. Да, ребят. Окурдуга. А это лумут холобра, а это лун хамнагас. Ага. Куля хиджар бичарди хиджар. Сайда мемио оннук. А тарегар намно дах оролон юрбит. Хе биле характергар. Сандара де. Ага. Сандара. Папага тух кемеле чуни. Эса яна. Мост на хуярка. Мост на хуярка. Ага. Ютюк на хуярка. Ютюк на А? Ютюк на хуярка. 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 Ютюк на Дегарингаб Шафтаргане, Багасана Лапулахат на месте, где он дехатенцеп, он там беги Аган, где дехатенцеп. Это он, как бы дегарган бете, джедини хигар брабла лахпулар химбир, он багар хиги дегарган, это он бете нок, ирдебил, багар сахаталан кюне, индиан бар, югестер, полухотенцеп, потухуна. Беги джедини хигар толору, чапчухахалы хангарабут. Хакли кевсете бит, он на тон бу тухтар. Хака кюнюгер холобра, олунью олунью хис кюнюгер. Имир хакли осколага холобра, хакли тангастах баралар да. О кем тен бисиге жебити хигерамия билети бит. Эб он на бу манну коголор бу түрдеган пластилинан сактан аллар. Аха бу жекер гелинан бейвитемия. Он хок бутун көрөгүт яхка. Оголор бейлера пластилинан огурот ахтан каябтра. Оңор буттара карактарын. Остарын, мұнныларын, бейлері оңақтары болар. Бары жейінден. Бейлге түмсенге тұңыр ауыр. Бейлге түмсенмейді. Бұл мәнтігі бұл тұғар әжеге. Тұғар ортақ кесе. Құлбан көзір еқен. Отыр арын әрі. Шөй бәтік де оттарынан сандарды. Бұл ұты білеген осқоларғы хуянларға де ярмарқы үйгені. Бұл бұйыл оңыр бұл күтті? Бұл бұйыл. Осқола бұл ярмарқы тапақа болалик. Он не жарит меня не жарит. Что я пойду? Ярмарка там бу тиен котыны лар девкурдук на что кайлар полота. Санга жылга егин бу маннык биле осколага идёт полади. Олон на ми местеле хантура дахпут. Блистинга виктары, карга хоктары, егин оңорам местеле дахпут. Ото бу марко бу шөй байты карактан, уастан де оңор буккут. Ти үрдүтүгер баттак быхыта тоқтан оңолдуу. Бу мусорный мешок. Оранжевый мусорный мешок кырылган. Оголор бәлдер оңорлар, де? Шөй байты кол лукка пластилиндан катары кыбытык бар. Оны кортоску бар быхылак көрдөккө. Бидин оттон огурот кеме кыржык комуллар үгеннен турар кеме. Багар же хайката бэң эме астыр. Кыхыңы хаанарын болу. Беги боллағана бұ бары жәннен асты бұд. Же үлеті болуын, ахалык болуын, бары жәннен. Ол күрдік ағабыт әмей ұлысы жөйдік астыр, лече болуын, тоқ болуын, бары жәннен қайы бұд. Оңыр-оңыр-оңыр. Күтті ғамыр. Бұғы ордық асты күні, молыға? Тан астырым арас. Тәу білян астырым лагман енді күрдік. Лагман. Это бургерлары, тоқтыры, барын бәмін ғырып. Оғыларғы тұттын, онына тәбістенге әлжіханнар әлбәққа өренер болу қақтар. Бары білге асты бұд, кім кірбір, кім суяр, кім ұрғы яға бәу құтты. Оның ұты бәбе ағат еркім өлесті құтыны біреме ағаттағаны түргенлік ағар, де? Бұты кем бұ урбаниттар болағыт, кестер бұл батақ болағаны, де тоғай кетігер урбанит болағаты? Интернет магазин. Опсай, жекергенінен. Жокускай коракка? Жокускай коракка, интернет сілімгер, икен урбанитты бұд. Оны бұ, аңа жылғамия. Бұ ал семейні бизнес бұд, осколог оларға, рухуянырға, заявка, заказылым тұңыра бұд. Оны интернет магазинін ақ бұд. Аңа жылғамия болар бұд.
Антон, был, то сам таз до другой так ходячего то, когда мы так не начего то, ну хакайри говорим мы говорим. Хакайри не говорим ходячего. То пока таз до другой так калик пить. А мы рада хакайри говорим, когда на барахтуде. Масса на лакка ты ему ладе. Масса. Это тимир коллега. Хакайри говорим, то какие. То пока то. Был галарна. Билю я говорю, это тюра джипит. До другой тебе. Дикинди на. Бебит юхаблютун туртахпит, юхаблю далыра, мен юхаблю мейге. Бир улустан тарабиктан. Хоқайды жамуд битсіз пеппит. Хоқайды рабиктан. Хоқайды. Осколар дақы хоқайды жамуд далырға бар бұпыт. Битсіз пеппит, осколар дақы. Осколыны бітерам барамыд ғал бұл бұпыт. Маха чөйде. Дамайын 15 күнігер 2-тіғінші 15-ке. Хоқай қолбауы дәвді. 2-тіғінші 15-ке сұндаққа жүрек бұты мүтін. Владимир, мен хоқайдыр? Хоқай қарай әтші. Қарай әтші де. Әрелләқ қарай әтші де. Отты чөй байды, олонқоны көрі көлем барыңын, олоған аналын көрістіңін де. Олонқоны әрі көрі көл бәді қабеккен. Отты оғылыр күт, олонқонылар? Сақалы қайылар. Күгім хайана қомыстыр. Мен бәйім сколаға өрдіға музыканы сколым бітер бір. Оны күгім болан оң сеттерін үшебәді қомыстыр. Ол болан сақалы құхан ағыр. Сақағы жонығар, жонғытығыр ағырды дәрден бағаған ағырдың әден. Күнді көрәйтшілер, аймақтар бұтығар, экран өңі көрәйтшілерге барығытығар ағырды. Маңдайғы басқа кебетінден әсет өгіл ағырды дейбет. Шөйдік өрәнінлер оғылар осқолаға, елі ағағаларын өті үшігер асынқырның өрді көтеді әріптіндар дейіққа. Үз түйімі қа бейгі ғабышафтар төріппеттерін күтті әсі көрсі өк бүт. Бұты өңі бейгі ұғы үйкі тоқты бұт, ол кәнне бірге болуқ бұт. Көрсі өк бүт.
Эсэте гөлүтөкен көнүнен биһигини көрөр күндү көрөчүлөр битигер, бу түгенге эгге бириге үһүс түһмәккә үктәннибит, эрдә сәрәпиппит биллер биппи курдук бу түгенге биһигә анал иделәк жаннар кәллиләр бирһиндәре кайын. Ол курдук Ияне Кентевна ким, Фаина Никентевна Авдеева атынан жугускы кораттагы ого айымнытын дабарыгын үрдүк категориялах педагога, психолога. Она Наталья Петровна Федорова, эми бу жокускай кураттагы ого айымнытын дабарыгын алын сүйөгөс колатын үрдүк категориялах учутала болар. Өтө күнүнөн ону биһиги кесетибитигер бүгүн бүгүнкү кылжыттар бит Габышевтарына Коркиндер кепсетиге кыттыгаллар. Жатта кепсетибитин сагалыгы кайын бу ого осколага кийритигер төрөппүт эмие теңге долгуяр теңге бу кайдак огом шүгедик улаханнык сылайбакка лейбекке атын оголору кытты билсихен биремедин кайдак сөпке аттарарыгар сөп онун манна ого даганы төрөппүт даганы долгуяллара билден туран саарбага хуук онун огого төрөппүккө же туук сүбеттен бииги сагалыгы кайын эйтыбытын Наталья Петровна пожалуйста Билден турар ого төрөппүт, оны учутал эмне, бастыкы көрсүүлөрү долгутуулаак болорсет. Анатта ого буллагана осколага адап бу ырыта хукту кирергер, кини бара өттүнөн белемнеак келеннаада сеп. Ал курдук буллагана психологический, физиологический, физический өттүнөн улам көрдөккө белемнеак болан келер дейтибит, онно уяңга Сылжан кини бартын ол беле тугу барарди. Ага, оно уяңы алжыбыт, эбетер эви центрдырга жарыктанмыт, белемнемит ого бұдан түргенник кирер. Чепчекетик кирер сеп. Онытын билден тұрарды бұл режимі тұтуғар ого. Күннәғі режимі тұтуғар ого, ами чепчекетик кирер. Онына бейетін көріне, теріне өремет ого. Оттон билинге үйе саңа үйе оттон балысканнақты биолог бутугар кирер. Онотто технология араз көрүү саңа сүйрен кире турарди. Оны кытта ого теңгеме теңге сайдан эми кирере ордук дианыбын. Агара олох мехитебет, аган кирере сөп дианыбын тога жетер. Онны кетдебил сухарари, аган кирере ордук дианыбын сөп. Тога жетер боллагана билинге учебниктарга бияка Ахпат, он на агар оглар гаден, тус посордахтар баллар. Арахсар ден. Арахсар. Для читающих ден азбука не бар. Ага. Ол азбука хегер бейді гареме агар сордахтар не баллар. Ийен икентемна, Антон, же урок жега үлага, же үлетін ағы ден бұты төріпікке ме, кене өттіттен оғы көме дұл, әбетер оғы бейті ағықтақты. Онна қайдағай. Күннен мен төрөптөрөгөн деливин, бу баланы долгутуулагары кем буатак пайлага, бу бала сүйрүүлөк кем дияктын баган. То этерген баланы бир госколага огобут барара. Улахан догобут болун, кыра догобут болун, орто догобут болун, бу казби дийже кергенге тин ха үйрүүлөк кем болар. Онда баланы бир ону бэбит эми онук иструк бутун, сыгамытын, улардык бутун надо. Колор боскола барда жерей болла, же проблема болла, хаддак же оле бутун толору бутен болбакка, бу үйрүү курдук ого. Мен ого мулатта, бу кетчик кемге, тагыстатын кетчикке. Улатта булатыр нады чүгей, үйрө кылар олук жол, үйрүү, дордоху, учутал, арас, кружок, тен, онук тен биге тухтах, иструктах, он на сыгыннах болухтах. Учоно гобут, оскола тухунан, холобур, учугейре истер боллана, учутал тухунан, оскола сыгын, учугей бай, оголор, учугей дер, учутал, учугей ден, кепсети бар боллана, джекергенге, кин орту учугей дик он олынар, он на сюбюлюр, тургенник сюбюлюр болар. Он тен джиулетигер болла, о, джи, домашнее здание ди, Олон нотын эми онну курдук бала бийсыгамбыт э ону колор бийге сыылбыт сорукпут тен улаханжондор учуталдылар онуна төрөппүт төрөттүүлерден биогобут самостоятельный болорун башы багарар боллакпыт дебатта наар кини колор улаатын истагынай бийкини тагар олор батыын курдук олгон балана бийге итинде самостоятельныйге үйрөтекпитин наада колобур эмнеко көмө наада ду
Эбитер сухту я обязательно вопрос берех потом надо. Нарче олор диаголевит на толору ка девит курдук. Холворите кини ди улете кини туга ответственнага кини соруга боллади. Бат ого кине бихи мин туреп пит кине буатах. Эб олхун боллани бихи он вопрос берем мит чепчекиттен сагалан. Он гархангатиен синяна синяна оню курдук холвор кемелю спит боллах потом на кемелю хабин до ого бем онгоробун дир боллана сатере онгорован суп. Кеменада воллана би и там мут кемельхек потен сеп. Эти гняна дети, дети не чонок и не богатые тунен, гняна рогу на агрен сеп. Ага, сыняна обязательно гняна воллана. И бартым бир. Тон хорох тохтар гетеч, этеллер де ого, алын сюхекка уэренер кемигер, бу хембир терапит аттыгар олорон урогун каянда ақсын нада де. Не кайдағы? Отолы оттын тұтылықтағы. Оғы қол бір көмілі стир боллағына, маны көй баппын, сата баппын, олық біл бәппін дир боллағына бейі бұхарын, өддетін берер боллақ бітті. Онтын маны саты бін дир боллағына, бейі түріп біттір бәй бітар дығар маныктен саналақ бітті. Барды үшөйдігін орықтағы. Он оголор гусурьерган хагарахан была, дети левшалар да баллар, унгаделитня хагасритна сурьер оголор, кинерген хагарахан. Олон была на биханавы тарити загагурина нырк чепчеки курдукти, бисурь юреми полах пати, кинерген нырк олон была нырк напряжение нан хайлар, олон чуй диктаны, кара диктаны, нага чуй дик сатам батах полланы, бихану поддержка ламмыт, зато не на буман тыңы чугей, бэтта, зато буман, бу тугун элемиянын чуй байты, он холлы бутен холлы бур, итин не курдук установкалан юре тех тех бы полла, де олар бутын, он көме надере полланы бихи кыттахых тах бутын. Бигитон терапевтер бомия магнага класска ки бит терапевтер келен алроллар да итылакыт Милена Александр. Мен айтамын да. Хас. Ону эрде алта сагыр бир касап ту ден вопроста. Это гын булырын бе ол бутун алта сагыр аскола уже когда өттере. Ону эге тохты яны ди. Онну коглор аха мактал бапрогани. Онну ко тохтар би аскола ами холор баллар бола любой аскола онну баллар алта сагар хетта агар кир бит олар ди. Онна барын исследование этеринен хеп а тоха бит алта аста ого. Онер бирген аскола белем. Үйренерге белем ден, алты астақтарға, онері бірген оға. Онтан қолы бір әттетін тұл бұт оға, осқолаға үйренерігер ауын бірген белеме бет. Тоғынлық болы дир боллаққа, олардан централи нервный системата оға кені ол анна отдел бар. Ол отделы боллағына кені самоконтроль дей бітте, оларды болы бәйтін, эмоциятын қайықтақ. Ну, управлять. Салаярыгар, ол хеттері сағар, ол отдела сайдарабит. Ол ғым баланы ағарға, сүрерге үйреммет оғы, олады осколаға белемден болтақ. Оны осколаға барабын, кім бағарар барар, оғыттан ұйттан, алты хетті аста оғы бара бағаралар, ондан үйренеген бағарар, оғы итарас-рас қолабыр понятия. Оны төріппіт қайдақ білейін әбей қолабыр, бұл хәттетін толу өсудағаны үс үй бар, үкі үй бар, арай көрді оны төріппіт оғыта білем. Оны кене қайдақ бұғаранылығын әбей. Аха, оны кеме бар, оны кене өдді ғаннады, бұл маның исследование түмігін, білей ғаннады төріппіт, олың тетебін, оны болағына, ол осколаға баран кене ағырғы сүреге чепчеке, оқырық төріптер тілдерде, осколаға үші ағыр сүрер болан чепчеке бағай болу дейлерде, оны чепчеке олағыда куаған ден болатақ. Чепчеке ден бола, оғылады, үшіге олады бола, мен сатыйбын, мен білебін, мен қықтақпын ден ашушене келер. Олады бола, я могу чести бит күрдік, я могу нючалет тақып. Олығын бола, онынғы ашушене бігі қолабыр ұлақан жонлар ұсколада ұчыталдара, онына специалисттер дағаны төріппеттерді, оны бігі оны үйеререстер болақ бітті. Олады оғы бәйді самостоятеліне ұрогын толырар қықтақ, үйренеген бағарар, қаллар ден. Қолабыр ұсколаға мотивация рас-рас болар болады. Олығын итеттіттен әттіқі қолабыр барар, оны үйренеген бағарар оғы ден арас-рас болар. Ұттолық бұ өбілі әбәті ұсколаға керен барансып, атын әйге, атын оғылыр, бұ қолабыр қорғат ұсколаларығар, қағандағаны көрбеті оғылыры, ұчуталы мен мағнығытын көрсер, оғыға рас болаға де, өбілі әбәт болуын әп, оны кені мотивацияланырын тұғығар нұтчалы әттіққа, беге тұғығын әқтақ бұты төріппіт бұғытынан. Оты беге мотивация ден болуын оғы бары ұсколаға келбет оғы білген, бары олық үддік бай мотивациялағы олық ұнырықты үйренектерін бағараллар ден әтер көкпіт соқ. Ойдерген оғылар болуын арас мотивациялағыдыр. Ола тас внешне мотивация ден бар, олады күндері құлабыр кені сүйірі көтекелер.
Товарство на кельянсе. Хорошо было на ту библию, на школу, где было на услугой. Агрессивный библию, что мы не спасли, так было на ладе, услугой. Эбитер была на кине мотивация, так было, мин хангер урогу с библию в Индиянсе. Он бы он на кого-то был на, в харах потом надо, он на тухтен. Тогон на кого-то, тугарр хатар, кинолат тугарр хатар, тугарр сатам мат. Он не кем лёг под надо. Истру, мандык тугун билях под. Истру гун билях под надо. Он и биршин этим бахарах под надо. О, он укот так обсет так какие биленцы. Биленцы пёга была эти. Кине этер была. Ага, холобр турёп пит. О, чу талга так обсет тиган цёп. О, тун берен баран кёрюган цёп. Наблюдай дан кёрюган цёп. Бетта. Он укот нан кине холобр. Из биршин этим билер. Тен талеп турёмда. Тэгэл бага он уверит тину сенен. Тервонда тун арас арас каз выпустах. Не, тун арас арас оголар балар влади. Ага. Ул тунан кразак. Мен оттан 2 түнчі аллақтан үлелейбін. Үрбе 5 сыл стаждақ болар болам де, бұл үйрақ жылынан. Оның оттан әлбәқ бұпығы тағардым. Үксе оттан мен ұлықан стағым мәңқаңыласқа. Мәңқаңылас ұсқылы тігір. Ол әлбәқ ұл үлелейбідім. Оның ұл кәнеттен өктемлет сейгер. Оның оттан қораққа көхенгелен бұл Лүләйбетін мен қораққа бәсіла, бір выпуғы тағардым, барец оғайымдың барығын бастықы выпуға тағысты әтенге. Оныттың оғылар білден тұрар арас тағымнақ оғылар балыр, өріне керелдірігер. Дөп-дөғырачы аған кербет оғылар, олық бұқуаны күтті білбет оғылар күтті керелдір. Оныттың қаз білделерін күтті хем бір индивидуалыны үлелейген, оны самый күздәк үшудалға көмі түріп бет болыр. Учутал үйретер нематын, учутал сөбетін ұлынан бары оғы көмі болықтақпыд. Әтеқпі мағарамын бұл оғы екі күната учутал оны түріппет болар. Екі күната болар. Оның еккен сөбелеген қайықтақ. Ер қаманды құрды сөбелекті. Оғы чәпчекетік ағыр. Оғы чәпчекетік ұлынаргар ағыргар. Сәбдеттон ғабышафтар. Ике олора мия школа үйрене әтшілері болалар. Әйге бағаны мен туға бінті мұнақсияр, үйтігілақ болуғы. Мен болағана ұйылға хаққа бері құмарымын. Бұ подрусковай ұғығы, подрусковайын ағырыға жіпчі кеті, жүгедегі ағыр түгі сөбелейді кеті. Ото подрасковај ого болана, подрасковај састаго, велиме била подрасковај ого болана састаго, кргтарга, уродби уонис уоники састахтире тути, уоники уонис уонтије, велиме болана бу, велиме биремега подрасковај сас, уже кргтарга тогус уон хастартан сагаланарди, олон болана би тој школа киренине, оголорго уже туку холаборитем. Финансовая грамотность, половое воспитание, деньги, нетюнчилы, тахана, олон нук темалары уже эддеттен кепсетях пэтэн надо. Потому что ол сағана подросток, олар кэтэ эти темаға кепсетерге кэбыстылах болар, олар кэбысталлар, он эти теманы кенелер тарибат болатылар. Кэбыстанлар еген. Олон баланы эддеттен босқола киренина састағы оларға этен уже бейі бағарық пэтэн надо. Онтан оғыны кэтті болағына білген подросток, конечно, қандары секцияға бейі верақты әңгі ғыддера олысты халақ болар, кенеха бремен алтарыргар оны болағына. Отын главное кенені болағына подростоктарға общение болады. Олғын кені, оны біле қанады, кені түхі алтығары оғылары күтті, қандықты барыстақты, чугас кейлақты, олы бір онтудана ғанады кене қағы. Оны тұн ол оғы бәдін үйтіттіттен болады, тұқтен. Тоқ бапроғы етіған барырын, тоқ ғырыр қатарын, оны бәдін кепсетті яғын. Қол бір психолог оны кепсеттер. Чуғастық істігіні кепсетті құнаттан кеге арыллар болаға дей, чуғас кеге дегер. Ең кеттен ұнтын, оқылары қол бір басты кластан сессияға берір ұрдықты, үткіз үйіз кластан дұқайдақ. Оғы ғылайар, хороқтар әтәділер, хороқтар болан ұттан оғыл ғылай бат тен әтәшілерім е балылар. Оғы ғырас, оғы ғырас, әп көтәғіт, оны құлы бір ғырғы ғығы, құлы бір наға, еті ұсқолаға кені сөп бол бат, құлы сүйруан көтіуан барар, еті ғағыр, әттесі ғағыр бұтчың хайдар, бұтта, еті апортна двигательный системата хайдар,
Сюрюхтах, кетюхтах. Олон бие оғобутын көрөммит бәйдин, характерттен көрөммит, темпераменттен көрөммит, бағасанатыттен көрөммит, сөбілүйір күржуғыр берек бөтін сөп. Әмежі дұрубетыттен көрөммит, бағасанатыттен көрөммит, дөңі ғрускалағын көрөммит. Оланнык берен колобур көрөк бүтүнсө, баттан оо колобур гыжар, хаддераманнык дорубето хочто хох боллагана, биге колобур салаңарыттан көрөк бүтүнсө, адаптациядар ичи бар бүтүн кенне, эбитер 2 класстан берек бүтүнсө. Вообще эби үрэктэн дир боллакка, тухтар тухтенетеллер, колобур интеллектуалдык кружокка беректерин сөйөп, колобур эти физкультура түттен беректерин сөйөп, она творческая. Кружоками бар болуқта. Это холобыр идеальный варианта. Холобыр. Это из кругога таллағыны оғы холобыр сайдарыгар олы сүйчөй болар дейін. Ото бұл бастығы чеперге оғы ине кружогынан жарықтанара чутуғар нада ду? Эбетер, ары икаратық осколай кетігер үйерені түспідің кәнне? Отын білген бігіп бұл первый кластырға бар бұт оғылар, бастығы класқы бар бұт оғылар, уже ғыджыр оғылар еме балылар, ғыджы бат оғылар еме балылар. Оны түріппіттер бәйлері көрінінір. Хеп, оғыз дұрубетіттен көрінінер, бағасанатыттен көрінінер, кенелер беректерін сөп. Оғыға атын-атын болла әді? Атын-атын болла бар. Габышевтер, онына көркенлер, хасырда қайда тұрағады өсінен, оғылар қайда тұралары? Құры қаталар дұ тұралары. Олар үже режим кейді? Оны кейі қасқот ұйалары. Оны кейі әрде әбілі ұттақтарына хасырда шүйдік тұралар, түргенік тұралар. Оны главны кейлері бейі түбәбіт, семья бұтынан қостырыр дегенмет, сұлламыт, неген тұрғыр бұт. Өрейін кейінлер түргенік тұралар. Аты қабышевтар? Бейі оғылар бұт тұғыстан үрінелдер болады. Олы ең ары жәбілі ұтыян, сыннянан. Білемі өт болағаны тұғыстан ұтыяған. Тұғыстан жорыңға қаталар бұт. Оның қасырда ағыстан еңі жөтірім бұт, ұсқыла бұтыр қомына бұт. Әйттен ұрок ең ақпапылық әтті? Ұрок ең ақпапылық әтті. Әнің аты ұсқылағы түгір бәті ең барды. Құлауды ақты. Әчі бей. Әттен, олы қайдыңдар түрген бағы болады. Әттен, Наталья Петровна, ты оғылыры, онына бұқ орат алықта оғылыры, деген қайдырауындық үйтілағы бұна, тұғымында ұратылағықтар әбетті. Мен деревня оны көрат менталитетті тұстығынан болады. Оғы деревня оғыты бұдан деревня үлетігер чүгіз болар әп. Өйді бүлі жарыға бардың түріппеттерін көрі істіғаджар болады. Оның тұңыққа бардығар үліға сыстығыз. Қайдағары бұнды ұлығыр чүгіз болалар сөп тематығыр. Бұл тағым болын, балық тағым болын де. Қорат оғылары болан білден тұратын туық әйгетегір, кен әйгеға әне ғылжал бар. Бігім еманлық түй ұлығы, түй үлетін жағын әмбер білігінлер әбет. Білігінлер ес қолаға мен бар. Қолабыра бес қола бұтығар, бұғы тұру алтынығы қыстыққа кереден ғылай ұтылар үгістәқ бет. Байтырағын бар. Оның тұқ бар, бұл ағалар, иелер бары күттіған тұран, оғылар бұтығар әтеннік түй үлетігер, түй үлет бұлтағым болын, асастағым болын, бардың дейін бір білсе алар олар. Түй оғылар, өткі орады оғылар әме. Ото, оғы етін бапырығығар, хем бір-бір сүрін біғеге түн бапырығынан білеген оғылар бұт төліп өңгі алар олар. Бұ манна жа ұйылғаға түхоқ сулағай. Отын біғеге ғаджет тебетте түхөйін. Олыны біле бітте тұқ бұртын ағыларын, оғынан баран білінге үйяға, білінге кәміне түліппен интернет бияға олық. Оның тұтығы бәбеден әмей хатан үйдеп әппіп болады. Үлебейді өрек бұдеме оңтан барады. Олығын баланы бейге, оны тұқты ханық бұтыннады. Үчігі өттіттен көрек бұтыннады. Оны балан оғылыр, оттыңдық олыр олыры, күні бұл олыр олыры, қасты чаға бұл олыр олыры, олыс бортулаған білебейд бейге бары. Оны оңтан бейге, оғыны күтті күндері ұламыт бобан кәспекке біт, бірақ бұла дем бар болықтағы түріппеттерге қолы бұр. Беге бос қолаға үйерек біт сағыланына, үйерек жылы сағыланына, әе маңны көрін әғіт, батшаға кәл әғіт, маңны көрі бүлі әғіт, олығын онына беге бірақ бұл ұңыстықтағы бұт бары. Әп қолы бұр, маңны бірақ бұлалар бағаларымен білебін жекергенге қолы бұр. Ағы олырын кемдағаны түліппенін көріп бөт. Оның бірақ бұла бары еқа? Бейқы ме бар. Самыз. Самыз. Қолы бір олындық
ол хола бр улахан пюстях бра была девять курду. Эбитер была мин билебин джекер геннере, хорохтор была она, эти пучрессия абраллар джеханнере, холорн кытта, олон не мяказвит бухт бволларевич. Холор тюльпюню, гаджеты, тохтан, айпата, тохтан, тутулватен. Он олор кытта эрдекепсетия канада, бра была на баракола стых канада, кимере тугаре сюпсюхер, кимере сюпсюспет, он бартан офсет тылгакирен, он бра была устох канада. Эбитер эрюбюлькюнге. Он в субботу тут табут хасера часть ебит курдукет. Он на рыбульга холобр бит дакихи, он тут табут. Он на бихиги улаханджаннер, турепиттер, эмие, ол бравла на кехе хохтапут. Ага. Антон, хорош, бихиха холобр маннек навот. Маннек халдинник пут тагар скапут, маннек режим нахпут, ну целый так она. Он тут. А сейчас тут аллара. Бучастан, бучастка дели коребит, бучастан, бучастка дели кабепитет. Он только мне это не яка мне. Контролланы надо, не бремета хайдах полон хэви. А ты бремети болланы, мне он только хайр болах пути. Олохлан кэхер, бабан кэхер ден сыха билекен хэ. Он нам баран кара-кара таким бир огасахаттан тутулук көрүн, биги көңүллүбүт. Хэ? Көңүллүбүт, он на болланы, он бремет неме барнап гаварибай дир болах пути. Ол бра болага, ол семейный советка жекерген муннага дебит курдук. Олан нолорон мут биги бартын бахары бут. Ким, каска, касчас, или кас мүнүйте, он не он себе он холовр ого утиярхртагана тохтине тевти сразу лам бут все времен тюльпюнгам бут жанылар индиан он сиха. Хе, олгон бана бихете бит. Эм билиген бу он юлар он хас мүйтен надене. Бирен он мүйтен мен кире бинден. Урок тақын ден. Эддеттен серети курдук. Олан дуга ми оголар чеди калналлар. А то контролурга бидеген терапит контролур арасы хырлара баллар ге. Эдер терапиттер баган ондугунан туханаргат боларе. То би ол мутугар ол тахада булрын те телефонна ата булади. Онун на тон онюра та кыгырар не бендирине те. Анын ол мут би телефонун ата булрын де бабон кабыш тахпытте. Олок бабарду. Ол мут олок олон урам иш тахпытте. Телефон ок береген. Антон телефону ага дебута. Кыгыр бат инде. Антон уже эгерле характера да бар янде окурдук. Эрбине имба болот. Антон билеген аны хем бир ага көрөйүн баарам булади. Чок сулак бар. Ол аны хем бир үстө телефон нак булганы уласабыт. Аны кени бәтин кени булар берергер ур жетак хем бир үтү хайыр эм булади. Аны уласар болан кени түргөнү хайыр. Билим бир эле. Баккара. Бебе ут ол наблюдение бутна көрбөк буна кидже кол кыгырара ин үтөн калды. Ер бине дәвет эм бол. Ол агына бир телефонадан оню кыгырды кыгыр нер бине дәде не. То бир гене ти онюларын да гана көрдөк күнө олог атын онюлар ди. Звуктары да гана атыннар. Атын итинне ого даже хаңарарыгар ине бортулак тен этелер. Ороого олар да дестир болар эген. Ий билбет ул буднан ин сагатла кен барлар ди. Анатон терапевттер эхе кайдай гапшаптыр жегегинге. Телефондан арартара чыгынды бенкеңне. А то бейен сырынан арартачу. Именно он на тюльпен сыры бар, но беремет он кас час карахсан колбам бам бәдер кысаж тулуп. Родительский контроль дем. Он ага. Ек испытер он парами. Кеха туялдары рин кер дәвәттер. А. Тюльпен нер арахсан карахсан. Утуялар утуялардан хаган бәдер ул гал. Аны лох тюльпен ага хоғырытындары гат ебу бүлген колбара тымлы күндер биткәле яхтыр эме тюльпен хин бир олар олар гат диелдер ди. Аны курдуга мен анда хин бир. А то те урокка холобра барбаккалар эле жеттен үйрөнүүгө эмне төхөлөр кандай кылыналар маңдайгы класс оголору. Аттыгар төрөппүт өрүтүн бар болууна да. Отун да ондук эми жок болор де онлайн үйрөккө. Ондук оголор кыгархан баа болор первый класстерге холобур. Тугер оңотторорго кайырга улак улак эриден элдер хеп оголор даганы олгон бала улак ага якты мүнөтө болор. Хеп онна булааны переменалак онна ордук мандык эти бары көмөтүнөн оңорахатылдар хеп онтон улахан кластер конечно хурьяллар эм булла ди огнан баран конечно корогондукра эмандык то ырахаттар дах конечно огнан баран хоргоголордон төрөппүт үйрөппүт буллааны манды баттыгын маны хайыгиден бэти манды колук схемалах буллааны бартын оңорогон сөп хола бир төрөппүт нар аттыгар олар бап булла ди хола келир барар келер олугун буллааны ондук эме ого эддеттен өйдөтөн баарын бартын көндөрүн бере канады. Потом бу ого огону кытта баран саңа билсейтигер мен кини кытта тапсыбатым хорох түгеннерге ытаан да келе түгеннерге баалдары бит төрөппүттер этелеринен итинне кайдагай Наталья Петровна төрөппүт ине туу көлөнү ыдыннааданы бу ого огону кытта бир тылга кийрен догордо хорун туугар.
Тиннеттон билден турар, оголар кайыл эддеспеттере бар сол булади. Эти мехин норма курты көрөбит. Олата ого бетин кини эйгетин булунар, табарыстарын, үйрэттер дебі курдык булади. Бардыгар тибору балан көрөр. Онытан улаханның бейінна түріпіттер айманы ұқтақпыт ден, түріпіттер айманмаққа оғы қолыбыра өйдетен берек көп. Өйдетен бұ қолыбыра... Үле барынна. Аға, үле барынна да. Бұ тоғы туқтан, тоғынлық болы ден сұхатын өйтан де. Сөп, онытан бейі раз ұттан олыны бәйбәлірі әйләк болырғыр, раз оңылары тренинлары кентерейді. Дінне білігін әме ұйылға түтінен осколығы олырғыр әлбәғ өлі ұйтылар бұқылағы де. Сөп, бейі қап ұл жеттер көтен кәлбіттер, аған хетінлерім, әйге бейіріген ға жүгі әйдір ғылар кәлен кәпсел ұрылыр, әғарды көрірге істерге олыс астық дебіттер. Осколы бұрығын атылабыт олаттарға ғарды, өріқтәк жон болуыл аттыңдар дебіттер, дегі қарачан бейгі ғаджеттір бұдығар бағаған аларын ұйпыттар. Дұрабыларын өте күнінен жекергенге сетихилері, дұрабияны бағарабыт, оғылор өте жон болуыл аттыңдар, атырын аттыңдар, Галина Петровна, Иннокентий Егорович Титовтар төңгіліктен ұйпыттар. Малажы сәдір ғылылары біттер, қытатың, дұрабай сылжың үлелен қамсан, оларын ден бейеқа істәшілер біт, бәйлерін баға ханаларын бұқырды құрыян ұйпыттар. Жа, көрбек өте мақтана біт, оныттан бұқырдық бәғіт, бұ ағы сәверге кәләңгіт, ханағытын, үші өйбәді кәлін үлесті бекіте мақтана біт, оныттан ең екендіға. Ұйылға дағыны өріқтәқтен бұ алынды қылас ұчыталықтан әлбәқ сүйбәне аманы ұлды бұд, бүйінгі беріптен бейгі тұтыс бәйбіті кәремее. Бұқырдық оғыларғы тұттан өрі көті, терапевттерін өлді көтті ғырттыңдар. Аныз көп ерге көрсе өққа дейірі? Әйгі берейін.